Cordial saludo, bon siman y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Un placer di por saluda bo y un placer di por yama bo bon bini na edicion di mas nobo. Nos ta bibo y directo for di W Manor na Washington. Nos ke gradici tur esnan cu tabata tey presente djasabra den nos concierto dedica na tur e tatanan, pabien un bia mas na tur e tatanan riba nan dia di ayera. Nos ta spera cu boso a disfruta inmensamente di esaki. Y nesnan cu tabata tey na e concierto aki, danki un bia mas, danki pa brinda Fundacion Go Cultura boso sosten, danki pa brinda nos boso confiansa di semper pa por continuamente yuda nos yega na e fondonan necesario pa Fundacion Go Cultura por continua cu e proyectonan cu e fundacion aki ta haciendo. Manera bo sa nos ta haciendo proyectonan hopi importante, proyectonan grandi, proyectonan cu tin impacto no solamente riba esnan cu ta forma parti di Aruba su industrianan cultural y creativo, pero tambe proyectonan cu tin impacto riba habitantenan, ciudadanonan di e isla y esnan cu ta bishita nos isla. Un fin di siman hopi interesante, un fin di siman cu tabata tin hopi actividad, un fin di siman cu pa varios hende tabata memorabel y na tur esnan cu ta kedando den nos casnan di cuido cu ta continuamente manda nos mensahe of ta pidi na yiunan pa manda mensahe, ashonan masha danki Pa esaki, nesnan ku ta den Dòkter Horacio Oduber Hospital pronto rekuperashon. Danki pa ta den sintonia. Papiando di sintonia, si bo ta mirando e programa aki na kanal 23, e ta importante pa bo sa ku e programa aki a tuma lugá bibo i direkto dia 19 di yüni 2023 akinan na W Manor. Dus bo ta mirando un grabashon. Pa esnan ku ta normalmente manda mi mensahe, Ey, great programa, i mi no sa presis kiko ta pasando, anto ora nan ta bisa mi, Ta tal persona ta papiando, mi no, así ta un par di siman pasá. Dus, tin biaha ta pasa bruhá, pero nos ta contento sí cu esnan cu ta wak na Canal 23 ta semper pendiente di esaki y semper puntrando ta kendenan lo ta e próximo invitadonan, sugeriendo tópiconan tambe, sugeriendo invitadonan. Y papiando di invitado, manera bo sa, mayoria biaha den e programa aki of den e talkshow aki, Mi invitadonan ta personanan ku ta forma parti di e industrianan kultural i kreativo di Aruba, sea nan ta artista, nan ta sernan kreativo, nan ta empresarionan kultural òf empresarionan kreativo ku ta purba hasi di nan bibá hasiendo proyekto, hasiendo diferente proyektonan realidat. I awe mi ta kombersá ku un di nan ku mi konosé pa masha hopi aña kaba den tur nos proyektonan i mi proyektonan komo artista tabata brinda semper sosten di un manera òf otro. I awe nos t'ei pa brinda e sosten den su proyektonan pasobra e ta hopi bezig, e ta hopi okupá hasiendo diferente proyekto. E ta great pa mira un hende, un hóben asina kosechando éksito pero trahando duru pa e éksito aki. Si bo a wak e invitashon via WhatsApp, si bo a wak e invitashon via Facebook, bo sa di kiko nos ta bai papia awe. Dus mirando ku mi ta bai papia ku un persona asina multifasétiko, Nos ta bai papia di su proyectonan y por cierto durante e programa aki of mas na final nos ta bai regala karchi pa di entrada pa un evento sumamente special cu ta bai tuma lugar djabièrnè awo den Club Caiquetio. Pa tur esnan cu ta gusta bon musica y bon fiesta y bon cantantenan. Pero nos ta bai papia tambe di algun topico hopi relevante manera como a haci e pregunta si nos cultura ta bayendo perdi of no. Bo mag di pone bo opinion, bo mag di pone bo comentario, bo mag di haci pregunta, bo tambe por ta parti di e conversacion akinan. Anto e motibo cu mi a haci e pregunta aki ta pasobra mi invitado di awe a caba di yega for di Boneiro y ami a yega for di Boneiro luna pasa, anto ya, mi tata ta boneriano, mi conoce con cultura ta ahibao, anto e ta un conversacion mi ta kere hopi relevante pa nos bahiba entre nos tur, pero mi kier sa di su perspectiva, su opinion. Y sin bisa mucho mas, mi ke introduci mi invitado di awe, mi amigo Arthur Kelly. Con ta cu bo, Arthur? Un feliz tardi, Edjean, un feliz tardi na tur bo siguidornan tambe. Danki pa invitacion, berdad awe nos ta ahí pa asina kinan nos por bay conversa un tiki riba diferente tema ke men di nos ta kla p'e. Danki pa acepta e invitacion pa nos por conversa y tanten cu nos tabata warda pa e programa cuminsa, mi ta corda algun cos, mi ta haci anotacion. Y mi ta kere cu nos ta bay tin algun topico cu pa nan cu ta wak, por ta nan tambe tin opinionnan fuerte erover. Cual ta hopi importante, no? Bo mag di tin diferencia di opinion, bo mag di te hasta ta di acuerdo. E importante ta pa bo bay pone bo comentario, pa bo like e live video, pa bo share e live video. Pasobra eigenlijk entre esnan cu like y share y comment, nos tin regalo awe di entrada. pa e evento ku ta bai tuma lugar djabièrnè awor. Mas lat nos ta bai kombersá un tiki mas di e evento aki tambe, pasobra klaro nos ta brinda Arthur e oportunidat pa promové su evento tambe. Mi ta imaginá ku e gran mayoria, si no ta tur, ku ta mirando nos, sa ken bo ta. Awor, si akaso nan djis konosé e stem, anto nan ta skucha bo na radio, por ta nan yega di bai algun evento ku bo ta organisá, Mi ta duna e chèns na mayoria di mi invitadonan pa introdusí nan mes. Awor, si si ami pidi abo, Arthur, introdusí bo mes di e mihó manera ku abo ta pensa na e esnan ku ta mirando. Te, bo Kiko ta e mihó manera? Bo pone pensa duro aki. Bon, kon mi por introdusí mi mes? Mi ta kere, mi ta introdusí mi mes di un persona ku ta gusta radio. Manera ku nos a komentá un rato pasá, for di mi diestres aña M'a cuminsa na radio, tussendoor m'a stop un rato, pero cu amor pa radio. Otro di e puntonan cu naturalmente mi por introduci mi mes riba dje ta un persona cu ta gusta, cu no ta para keto. Mi ta gusta ta activo, gusta ta constant bezig, caba cu un cos, cuminsa cu otro, no por para keto y sigur trahando den e e mundo cultural, musical ta algo cu semper mi ta dedica na dje. Mi por a identifica hopi cu bo desde un edad hopi hoben, pasobra mi a mira cu nos tin nos tin interes y pasion pa cultura, pa arte, pa yuda promove y yuda otro artistanan. Anto mi tabata admira esey semper den bo, pero tambe mi tabata aprecia semper cu ki ora ami tin un evento, bo ta bo ta contacta mi di biaha, ey, ban haci promocion, ban. Anto mi ta haya esey hopi genuino di bo parti, y y mi no ta e unico cu por cu por conta esey. Mi ta imagina nos ta hopi artista, hopi organisadornan di evento cu por bisa esey di bo. Di unda e pasion ki ta nace? Pasobra desde un edad hopi hoben pa bo tin un pasion asina, mi mi por bisa dos cos, e ta peculiar y hopi great, e ta jammer cu no tin mas hende cu ya na un edad asina hoben por ta tin e pasion eynan, sin embargo abo tabata asina. Di unda e pasion ki ta nace? Mi no sa precisamente, mi no sa contesta e pregunta ey, pero berdad si di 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 hopi yong semper mi a gusta Mi gusta músika, mi gusta mi gusta músikanan kultural i mi gusta kaha di òrgel. Esei ta algu ku semper mi a. hopi duidelijk. Sí, algu ku semper mi gusta. Mi a traha, bo sa, pa mi yega na mi mes un kaha di òrgel, even ku mayoria bia ku mi bai toka, nunka mi ta toka kaha, semper mi ta toka wiri. Pero sí mi a traha pa yega na mi mes un kaha di òrgel i asina nan, bo sa, nos a sigui. Ke men di e interes directamente mi no sa, pero e ta algo ku mi ta kere ta gewoon den mi. Mi tin un persona ku tur ora, bon, varios, pero semper ta simi ku ora Irene, Irene Cruz, Irene Cruz semper ta bisa mi, abo nase bieu, kla ta. Ta bisa mi loco, nos a nase bieu. Bo a nase bieu, anto ya, i berdad, i bo sa mi no sa si ta asina tan bieu mi a nase, Pero i i i di e direkshon ku mi ta traha tambe ta ègt gericht pa, bo sa, pa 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 mantené nos nos identidat bibo. Dikon e ta asina importante pa bo? Mi no sa direktamente dikon e ta importante pa mi, Pero si e ta algo ku semper mi ta gusta. E ta algo, i esei mi ta kere, semper bo tin ku hasi lokual ku bo ta gusta. Radio tambe, semper tussendoor mi a bai studia Hulanda, mi a bin bèk. Despues mi a haya mi, despues a bin pandemia ku bo ta stòp un rato ku radio atrobe djei bo ta bolbe bin bèk. Ke men di e ta algo ku semper a hala mi i ta hala mi ke ta bai. Awor ke nan bèk, asina pandemia a sali mi ta kòrda nos a habri un aña. Bek dia tres, segun mi tabata riba dia tres di januari, mi a bai bek radio, net nos a sali bek for di pandemia i a ta mi keto bai den dje i ta algu mi ta kere mi ta sali fácil. E interes, e curiosidad, e pasion pa kahi orgel ta algo ku den bo famia tabata existi? Dus ku na fiestanan di famia bo ta wòrdu exponi na esaki of? Mi famianan, den mi famia, niun ta toka kahi orgel. Dus no tin kaha di orgel. Pero mi ta kòrda di chikito, mi tabata sinta den veranda di mi wela su kas na Bukurui. Anto mi mama tabatin un kasita di number den e kura di mi wela. Anto mi ta sinta den veranda, mi ta pone un radio, anto mi ta pone kasetnan ku mi wela tabatin, kaset. Típico of cassette di Kai Orgel, anto asina. Anto mi tabata tin un wiri, como hay regalo chiquito. Dus einan bo por mira cu e wiri bin ya, e interes tabata tey di prome. Anto mi ta pone cassette cuando mi ta raspa wiri asina einan. Anto un dia a bin den feliz memoria Gianni Geronimo, cu ta tabata propietario di Caja di Orgel Cristal. A bin cumpra un number, anto el a wak mi sinta ta toca, mi miri, anto el a puntra mi mama si e mi mag di bay toca cayor cune un dia. Y berdad asina nan tabata weekend, tabata djasabra, ta bin busca mi asina nan, y berdad mi tabata bay compaña toca wiri cu su caha, e tabata worde compaña hunto cu Basilio Geerman, dus asina nan bo sa bo ta bay cuminsa bay cu cayorgel y asina nan e cos a sigui. Mi ta corda despues Mucha tribí, mi wela hasi aña, anto nos no tabatin directamente un fiesta, nos tabatin un brindis na cas. Ami a coge mi telefon, mi a busca number di Patan Faro, anto mi a yama Patan. Mi di, Patan, mi wela hasi aña, anto mi ke regal'é un caha di orgel pa toca p'e. Mi bisa mi mama, mi bisa mi hende, no tin placa pa paga cay orgel bin toca. Pero mi di cu Patan, bo bini mi mes ta compaña bo riba wir. Bo no mes, anto berdad Patan a bini y mi a compañe anochi riba cay orgel. Anto y djeinan bay, asina cu nan keda bay, keda bay, keda bay y te dia djawe. Cu ba organisa festival di cay orgel Nos a den Fort Zout, man. organisa festival, mas di diescinco aña mi ta corda, mi a organisa Diescinco aña mi a organisa un festival di Cayor pa celebra mi diescinco aña. Imagina. Dus, y así, ey, no sigui bai, ya. Esnan cu ke wak e Toca Wiri, despues dje programa bai riba YouTube, search pa Oruba Toca Wiri Live. Atey, Anto bo Oruba. ta wak e tocando cu Papito Rafael dunando show di Toca Sí, Wiri, no sí, toca sí. kens, gewoon letterlijk bin dilanti riba stage, tocando wiri, dunando show. Sí. El a toca wiri pa mi, un dje biaha nei, mi no sa si cuanto biaha si, pero sigur 2018 cu nos a gana Festival di Dande. Ba haci algo full diferente cu e wiri ei den e Dande, enton te awe ta un di mi grabacionnan favorito di dje. Dus, bo tin, duidelijk bo tin hopi pasion, e aña aki nos a bay Fatima College na Dakota, abo a duna splicacion tocante e caha di orgel na e muchanan, anto e manera cu bo a splique bo a haci nan hopi curioso pa sa Kiko esaki ta? Korekto. Pasobra hopi, si mi por te hasta bisa, durf, durf bisa, gran mayoria no ta lanta ku e interes pa esaki. Ja. I por ta te hasta pensa, na dos palabra, ta chapo, e no ta na moda, Ja. etcetera. I nos ta bai papia un tiki dje esaki, un tiki despues den e programa, pasobra bo a konta mi ku bo bai Boneiru apenas bo a kabi yega i bo a eksperensiá kon e hóbennan eibou ta, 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 Korekto. ta deal cu cu musica tipico etc. Awor biniendo bek den den bo pasion cu tey desde hoben den bo experiencianan trahando na radio etc. Bo a wordo exponi y por ta bo mes no ta para keto na dje pero bo a wordo exponi ya na un edad hopi hoben na figuranan hopi importante den e mundo cultural y e mundo creativo riba e isla. Padu, Bernadina, Hubert Booi, Patan Faro y asina tin mas. Riba YouTube tin un grabacion di bo conversando cu Hubert Booi. Anto den e conversacion eynan el a declama un di su poesianan di mas bunita cu el a cu el a traha, cu ta E Ultimo Caribe. Ora cu bo ta conversa cu e hendenan aki, Bo ta konsiente di di kiko ta sosodiendo? E no e no ta djis bo sa ku ken ku ta bo ta kombersá. Pa abo e tempu ei kaba komo hóben e tabata algo hopi grandi òf? Bo sa manera Hubert Hubert Boy i i mi tin ku bisa ku mi a konosé e personahe aki danki na un juffrouw di skol, un ex juffrouw di skol, y y un persona ku mi ta stima, aprecia masha hopi mes, ku señora Muñe Oduber Winklaar. Anto m'a konosé Hubert via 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 Muñe. Y berdad asina ginanan m'a konosé diferente otro otro persona y y Mi no sa si bo sa e kwartje por ta direct a kai ku bo sa bo ta kombersando òf ku bo ta bo tin un entrevista ku personanan sumamente importante den den nos historia ku a nifiká hopi pa nos pais no solamente Aruba. Pero si un kos mi ta mi ta realisá ku ta un kos ku semper mi a hasi el'e ku un amor pasobra mi ta gusta i. Konosementu pa mi tabata un òf ta un di e kos di mas importante. Dus kombersá ku hende, sa kiko sa kiko el a pasa den òf sa kiko ta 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 biba di loke e ta hasi i ta kono ku ta interesá e masha hopi mes. I i meskos Hubert Booi asina por tin hopi diferente otro persona ku bo sa bo ta kombersá ku nan pa bo siña tambe di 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 nan no kiko nan a nifiká i kiko nan a hasi even ku por ta nan mes komo persona no ta para ketu ariba e importansia di nan trabou pa ku nos kultura pasobra pakiko nan hasi ku amor nan ta hasi pasobra nan ta gusta anto esei ta e parti e parti hopi bunita di dje pasobra mayoria hende ta hasié pasobra nan nan tin amor p'e, nan ta stima palabra, Hubert stima letra, stima músika, un famia musikante. Ke men nan ta hasié pasobra nan tin e amor p'e i i i ta meskos ami tambe tin bia un rato pasá bo ta puntra mi bo sa direktamente mi no sa kontestá bo, por ta un dia si lo mi por tin un kontesta pero awor ki mi no tin un kontesta pasobra ta algu mi ta hasié pasobra mi ta mi ta gosa i mi ta gusta hasié i mi ta kere esei ta e. Den tur e entrevistanan ku bo a hasi durante ultimo, ban ban bisa 20 añanan, bo tin 20 aña eigenlijk di momento para ketu na dje. No, bo no para ketu na dje. Den tur e entrevistanan ku bo a hasi, mi ta imaginá ku tin tin vários ku ta resaltá. Si mi pidi bo konta mi di un awoki ku ta bin na mente, pasobra ta hopi bo a hasi. Kiko ta un, kua ta un di esnan ku mas a impaktá bo? Ya, bon pregunta. Bo ta hinká mi den skol echi. Bon pregunta. Bo sa, mi no por pensa awor aki nan, ya, mi tin ku pensa un rato. Direktamente riba unu. Pero algo ku semper, algo ku si mi por bisa ta ku bo sa poko biaha mi a graba mi entrevistanan. I Pues, keto bai, no? pues esun riba YouTube ta un Esun riba excepcion. YouTube, si bo mira riba e pagina ei mes, segun mi sa ta unico entrevista of por ta tin un dos mas, ni? Ku lo bo Pero hasi. ku lo mi ta graba, mi no ta graba nan. Anto esei si ta algo ku mi tin hopi por ta spijt of bo sa, mi ta mi ta mi ta mi ta pensa bo sa, entrevistanan asina bo sa, bo tin ku graba nan mas. Mi ta kòrda Mi tabata kòrda tabatin un tempu ku tur djasabra mi tabatin entrevista. Anto mi tabatin, mi ta kòrda nos mama di kultura Bernadine Grovel, no mas ku un okashon mi tabata na Boneiru, mi a topa ku Audi Flores, un músiko ku tabata biba na Aruba, aktualmente bibando na na Boneiru. Anto m'a top'é di kasualidat. E tabata sintá ta toka asina ki nan, nan yam'é, m'a bira wak, anto m'a rekonosé. Audi tabata bin tambe den programa na radio si ku mi tok. Anto eseinan ta kosnan bo sa super, super leuk ku ku i ta kono ku tampoko mi no tin dokumentá direktamente grabá, pero bo sa momentonan spontaneo nei ta momentonan ku eindelijk bo ta krea e mihó ya kontenidonan. Bo sa un Bernardino a kuminsá inspirá kanta algu e ora einan. Ta kosnan ku ta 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 di sumamente importancia cu eigenlijk ja awor aki nan ta. Prome cu nos continua, normal den den un conferencia por ehempel den un conference grandi nan ta bisa ok nos ta bay pone un statement, un declaracion, anto abo bay bay ta pensando y bo por mag di duna bo comentario sowiso na na e live video aki, por ta bo por manda mi via WhatsApp tambe. E declaracion, e statement di awor aki, Aruba no tin cultura. Splica mi dikon si nos tin. Of dikon por ta abo ta pensa ku nos no tin. Anto mi ta wak den e komentarionan i tanten ku nos ta bai ta ta kombersando nos ta bai lesa un par di nan. Dus dikon segun bo si of dikon segun bo no. Anto kiko segun bo nos por hasi tòg pa oumentá mas konsiensia, mas apresio pa loke ta nos identidat, loke ta nos kultura. Anto por ta un rato aki rato nos ta duna un otro deklarashon ku tin un tiki mas di aber ku nos historia. Mi ta keda menshoná ku bo bai Boneiru, dus mi ta salta di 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 eigenlijk di di edat hopi hóben pa mi bai kuminsá puntra bo pa komparashon. Sobra mi por identifiká ku esaki tambe. Mi sa ku nos no por kompará tur ora, pero tin biaha nos tin deseo pa wak kosnan similar òf mehorá na e isla. Bo a pasa un siman na Boneiru dor ku Bo bo tin pro bo programa di radio awor aki y bo a dicidi di diversifica bo carera y bo a bay haci un programa, bo programa un siman na Boneiru, right? Correcto, correcto. Na banda di esey mi ta. Net despues di carnaval, cu tabata segun mi memey di februari ongeveer, net fin di februari, m'a cuminsa cu un programa radial tambe na Boneiro. Y pa mi tabata sumamente importante pa bishita Boneiro eigenlijk pa bo sa conoce un tiki mas, haci programa akinan, mi conoce Aruba, mi conoce nos hendenan, pero Tabata un rato ku m'a bai Boneiru, dus mi no sa kon Boneiru a kambia. Bo sa ègt konosé hende, dus pa mi tabata sumamente importante i nos a haña un oportunidat pa un bishita di trabou ku nos a bai pa un evento i nos a probechá di eigenlijk bo sa konosé i Mas di e isla. Mas di e isla, konosé hendenan. I mi tin ku bisa tabata un eksperensia Úniko. I bèrdat bo sa den konosementu di hende bo ta bo ta bo ta bai aktividatnan bo ta mira kosnan ku bo ta bisa manera ok wow nos ta mi ta sinti ku si mi ora mi pensa bèk riba Aruba Aruba mi ta pensa nos ta un tiki pero por ta esei ta mi opinion no nos ta un tiki leu fikas. Den ki sentido? Den ki sentido? Segun mi, mi segun mi, mi ta bai di akuerdo ku bo opinion. Wak, por ehèmpel, mi ta bai diferente aktividat, hóbennan ta karga nan kultura. I mi no ke generalisá akinan, no, no pa nan komprendé mi robes. Pero hóbennan ta karga nan kultura. Mi a bai un aktividat ku tabata Taste of Bonaire, un aktividat ku nan ta bende kuminda, nan ta bende artesana, artesania. Pero unda tabatin un grupo ariba e senario ku a perkurá pa mantené e públiko hóben, grandi, yòn, muchanan pará ta baila, ta gosa. I un di e hóbennan mi ta kere nan ta por tabatin máksimo un diesinku aña di edat. Pero nan a pone un ambiente i únikamente tokando músika típiko di Boneiru, músikanan kultural di Boneiru. Riba un dia komun i koriente, bo ta tin un selebrashon fuera lo normal i ku esaki mi ke bisa por ehèmpel manera hopi bia na Aruba nos ta warda diesocho mart yega pa nos kanta algo. Nos ta warda december yega pa nos kanta dande. Nos ta warda dera gaya awor akinan, dera gaya siman akinanan pa nos hasi algo. I i akinan no ta tin nada. E muchanan akinan ta gewoon pa nan e ta un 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 no sa si honor por ta di palabra, pa nan Canta, toca, cuarta, un gaya bago su cuarta, cana den henter e publico, anima henter e publico, tocando su cuarta. E ta full in, e ta full na moda. E ta full na moda, ta te sei te. Sí. Anto, ora, ora bo switch, bo ta, bo ta haya un GC and Friends, just mention na original, un grupo di GC and Friends, solamente hobennan, un tiki mas adulto, hoben. Bo ta haya bo cu for young boys. Hoben, bo ta haya y asina nan bo ta bo ta bo keda wak y y muchanan ki ta toka tur weekend aki ai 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 di tata te sei tin muchanan tur hoben tokando nos a bai nos a bai un un ranch por ehempel ayera ya un grupo un tiki mas adulto pero e hendenan ta sali celebra nan cultura anto esei ta hopi Bunita pa wak. Y bo sa, e ta pone bo pensa na cas di biaha tambe, no? Kiko por ta nos ta haciendo of robes of no corecto cu nos no, ya. Of kiko por ta nos falta pa haci. Of kiko nos falta pa haci. Bo, bo a refleha riba esey? Paso loke bo, loke bo ta contando mi, mi a experienci'e na april, cu mi tabata na Boneiro, E tabata asina notabel ku no djis dia di Rincon pero pero tur e dianan promé i despues mi tabata wak hóbennan den e gruponan ku ta baila tras di tras di por ehèmpel e e e e trùknan òf e bandanan i bon m'a filma nan tur e e e ta gewoon impreshoná mi ku asina hopi hóben ta tokando tambe den den e bandanan musikal. Aña pasá nos a bishitá Boneiru den luna di mei. Nos a bai Mangasina di Rei, nos a wòrdu invitá pa bai wak. Ami a kere ku tabata un dia di aktividat, lugar ora nos a yega tabata un ensayo entre e lidernan. Wesley Santiago ta un di nan. Ku hóbennan, mi ta kòrda mi a bai live, anto algun músiko di Aruba, entre otro Reno Steba, ku tabata mirando, el a comment ku e ta esaki nos tin ku hasi kinan ku hóbennan, dus eksponé nan mas na nos músika. Anto el a keda ku mi notabel ku mi a keda asina impreshoná, anto por ta pensando kiko nos por hasi kinan òf kiko nos por hasi mihó pa lanta interes di nos hóbennan pa ku nos músika. Pero seka mi tambe e ta lanta e pregunta, Pero kiko realmente ta nos músika? Unda mi ta bai trek e grens? Pero kiko segun bo nos por hasi mihó riba Aruba? Bo sa, un kos ku nos por, mi ta pensa hasi mihó, mi no sa kon nos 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 ponele, pero mi ta kere edukashon ta algu hopi importante. E momento di edukashon, por ehèmpel, por ehèmpel mi ta pensa na skolnan. Atrobe, nos ta warda 18 mart pa nos invita un grupo, por ta un grupo típico, nos invita un kayorg, nos invita un, un, un tambú, bin, bin duna un lezing di, di, di tri, meia hora, 45 minuut, di un tiki di nos cultura And y, that's it. and that's it. Y esey ta pasa tur aña, anto mi, mi no kier Sa ki mi no kier, pero ya. Bo mag, bo mag. Mi mag. Nan ta come mi awe. Pero mi ta tin manera un protesta personal. Ok. Pasobra, por ehempel, tur aña ora ku nos ta yega of di Betico of nos yega 18 mart, mi telefon ta bira locura. Bo a konta mi esaki. Locura di, por ehempel, Presentacion di Cahi Orgel. Presentacion di Cahi Orgel. Presentacion di, di whatever. Y durante aña nada. Y henter durante henter aña Sí. nos nada. Anto e, e atencion einan di bini, awendia skolnan ta hasi bishita klas pa klas un rato asina kina nan. Nan tin un nomber p'e. E, e presentacion einan het is leuk en aardig, pero nos a lag'é ta einan tambe. Nos a lag'é na konta e muchanan algo un rato, mei ora, and that's it. Mand'é hinka nan den un otro klas, nan a skucha un otro story un rato, anto mi no, pa mi nos tin ku hasi hopi mas. Por ta no tin e tempo of por ta no tin e plaka, lokual ku semper ta e konan ku nos ta tende. Pero si mi ta kere ku ta algu ku nos tin ku Buska un manera di dediká hopi mas na nos, na brinda muchanan, bo sa, òf muziekles òf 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 brinda nan un tiki mas pa nan por. Wou, e na na varios kombersashon ku mi tin desde mei 2021 ku nos a kuminsá ku e talk show mi ta bira un liña kòrá ta kore den tur loke hende ta bisa. Dus ku den enseñansa mester tin hopi mas atenshon pa arte, pa stimulá kreatividat serka nos hóbennan, pa stimulá un mentalidat mas empresarial, manera ku abo tin awor aki, bo ta un empresari un empresario kreativo. Sin embargo, e último 45 minütnan aki, m'a keda pensa duru despues di e e loke bo a konta mi di Boneiru, despues di loke ami mes ta mak mei. Anto mi ta bai drenta un otro skina awor aki, ku e aña aki ta poniendo enfoke yegando un di juli na 160 aña di abolishon di sklabitut. Hopi hende no ke skucha di esaki, pa hopi hende ainda nan ta bisa ku na Aruba no tabata tin sklabitut. Mi ta sinti ku nos ta gepaseer stashon bisando esei, tin evidensia ku si tabata tin. Sinembargo, sklabitut na Aruba tabata diferente, no menos erg, pero diferente ku Kòrsou i ku Boneiru. I ku riba Aruba e esnan ku tabata sklabisá a meskla den e komunidat ku nos konosé awe. Nos ta hopi diverso, esei ta hopi duidelijk ku nos tin hopi kultura ta biba riba e isla. Anto desde ku nos ta papiando di esaki mi tabata wonder si kisas e tin di aber ku, pasobra ultimo tempo Go Cultura ta mak mei Entrevistanan ku ta tumando lugá ku nos a wòrdu kontratá pa take care di parti di produkshon. Anto den entrevistanan den mi mente algun bòm ta kai ku ey mi no tabata sa esaki, wow mi no tabata sa sa esaki, oh esaki ta otro kos ku mi no tabata sa. I mi a sinti ku nos herensia afrikano, bewust òf onbewust pa hopi dékada a wòrdu halá un banda. Pasobra nos no tabata tin esei. E no tabata parti di nos historia. Anto riba e otro dos islanan, ku ta nos islanan ruman, nan ta hopi mas konsiente di esaki i nan ta hopi mas aferá na nan raisnan afrikano. E kosnan ku nos a mak mei, ku ta nan músika típiko, e ta herensia afrikano. E instrumentnan, e stijl di kanta, call and response. Anos no tin. segun ami, ami no a lanta ku sabiendo esei di mi storia of mi historia. Nos Bo ta ta lanta. sinti ku kisas e tin di haber ku por ta ku esei ku nos no ta muchu gelinkt ku mi no sa, mi ta djis wonder, E no? por, e por, no, nos ta lanta i i por ta awe mi pensamentu ta otro, no, pero nos ta lanta wòrdu in i i hinká den nos kabes ku den dja nos ta Den dja bini. nos ta, Den dja korekto, nos ta, si. esei nos ta i i i nos ta sera nos mes direktamente na tur otro otro pensamentu of otro ideanan ku por tin. I mi ta haya nos komo tres isla, mi ta kòrda poko dianan iets heel kort geleden. Mi ta kòrda e e e kiko presis tabata ku mi a duna un komentario over di kultura di Kòrsou. Un hende bira reakshoná ariba e e ariba e mensahenan a bira reakshoná, awel bai Kòrsou anto. Anto e e e kosnan ei ta manera ta biba hopi den nos komunidat eh. Nos mentalidat ta manera por ta un persona tambe ku ta mira kinan ku ta bisa ok mi ta komparando Aruba ku Boneiru por ta tampoko ta pero si nos nos ta sera nos mes totalmente na na kiko. Hende no tin ni idea cuanto similaridad tin, no? Juist. Awor mi ta bay drop un otro bom cu por ta m'a drop siman pasa. Bo a forma parti di un proyecto hopi grandi, hopi importante cu a bay investiga specificamente e e origen di Dande di Tambú. Nos a experiencia e estreno di Fundacion Mikutisa. December 2021 e tabata segun mi, right? Sí, 2021. Sí, sí. Bo tabata e persona enkargá pa hasi entrevista i durante e dokumentario aki mi por a nota hopi opinionnan, hopi pensamentonan, pero e tabata hopi kla ku ningun hende tabata 100% sigur òf ku sertitut por bisa kiko ta e orígen di e dande. Di e dande. Tur hende tin nan opinion over di e documentario cu por ta e no ta completo of si. Ami ami ta pensa ta importante si cu a haci e investigacion y cu ta pone mas enfoke riba e e tradicion aki. Algun luna despues, y lastimamente nos no por a atende esaki, tabata tin un lezing, un lectura den Universidad di Aruba. I un di e oradornan, ku ta Adi Martes, historiadó, investigadó, yu di tera, ta biba na Hulanda, el a el a laga un bòm kai. El a el a mi tabata sa, ma bin a sa esaki basta luna despues. El a bin ku evidensia di un audio pa mustra ku Dande no ta originá na Aruba i ku Dande tin orígen afrikano. Abo tabata ei? Sí, tòg? Mi tabata tei. Kon e reakshon tabata? Bon, mi tin ku bisa i nos a haya, nos a haya hopi kritika i I guess lo tin hopi mas kritika ta bin. Pero sí, durante e un di e presentashonnan ei mes nos a haya un kritika formal di un grupo familiar. Bèrdat. Pa ku e e presentashon di martes unda ku bèrdat a laga un bòm kai i presentá un audio di un pastor di Kòrsou ku tabata graba katibunan antes katibunan ku tabata graba nan nan músika nan kultura unda ku eigentlik e dande bèrdat ta konfor i den diferente conversacion cu diferente onderzoek mi ta haya ke dan e e e documentario ei lo mester tin un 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 parti dos. Ja. Paso meanwhile hopi otro informacion A ta bin ariba. A bin ariba. Cu entre otro por ehempel uit mijn hoofd segun mi na pais ta Zimbabwe tambe tin un celebracion similar ku nos dande. Sí, e, e tribe, e Yoruba tribe, sí. Yes. Dus. Pa mi konen kita hopi nobo, no? E, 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 i, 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 kere mi, awor ki nan porta mi ta drenta un handje ku mi no tine helemaal korekto, pero sí e, e tradishon nan ta tradishon, of e tradishon ki nan tradishon ta wòrdu selebrá di Afrika. Korekto. I por ta hopi di nos, nos no ke tene esaki, pero bien puede ku Bo sa nos celebracion cu nos ta celebra akinan, cu pa nos ta tipico Arubiano, unico Arubiano. Locual mi ta sinti ta super great si, cu danki na e creatividad riba e isla aki, e dande a evoluciona. Correct. No, e, e, paso bo, bo, bo scucha di audio cu bo ta menciona einan, di e audio ki ta di aña 1958 di un señora cu ta tin casi 90 aña. Di esey pa loke nos tin awo, y e ta un tradicion cu na Corsou no tin mas, No. so e señora ta di Corsou. Bo ta mira con el a evoluciona. Pues aki mi ta focus riba e poder creativo di nos hendenan. Sin embargo, e awor aki den den e e punto aki di mi pensamento i personal, mi bida, mi ta pensa ku esaki por ta ta un di e linknan ku falta pakiko nos no ta muchu konektá ku nos raisnan, manera kisas na Kòrsou i na Boneiru si nan ta konektá, pasobra nan sa mas di nan historia. I mi ta bisa tambe no manera e e ta un kueshon di aseptashon tambe i si nos no bai even ku nos bai skuch'é i nos kere ku nos pensa no ta open pa aseptá tal bes un realidat pa ku nele ya nos ta kere mi ta kere den mesun hanchi sintá paso ami nunka no tabatin audionan akinan mi mes skucha nan den e presentashon ku bo ta referí na dje i mi sa ku segun mi no ta un pero segun mi dos tres audio ta. Do, tin un, segun mi ta mas ku un audio uit mijn hoofd. Toen kon die paar jaar Pero segun mi tin mas ku un audio i nan ta e similaridatnan di otro. I bèrdat mi ta haya ku mester por bin un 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 òf un vershon ku ta sigui òf mi ta haya ku por ehèmpel e audionan aki nan por ta talbes di un lezing òf un presentashon, un dokumentario hopi mas chikitu por ta simpel òf algu bo sa ku e audionan aki nan mester por òf bin disponibel òf ta kon ta bisa ta toegankelijk pa pa por pa por konosé un tiki mas. Ya ku Graciela ta mirando, Graciela kisas tin un idea pa nos, pa nos pa Arubiana Caribiana por percura por tin un un folder, mi ke duna bo mas trabou, mi sa bo tin hopi trabou kaba, pero un folder kisas kolekshon dande, anto por ta ariba nos por pone Grabashonnan audio, grabashonnan audiovisual. Ta yuda bo, Graciela. Kos ta mi hard disk a daña aña pasado. Mi ta tin full un folder traha di dande. Pero anyway, nos, nos por sigui hasi hopi investigashon tokante esaki. Awor, si mi bai kompará dande ku, i, i mi ta hink'é den un konteksto mas grandi yorinan, konosemento di e historia aki di sklabitut na Aruba. Den bo kaso, si mi, si mi papia pa mi, mi no sa mucho. No. Kon e ta den bo kaso? No, mi tampoco no sa. Ok. Mi echt no tin un mucho un conocimiento ariba djele, dus einan si mi ta lawa man un rato. Mi no tin conocimiento y mi ta haya atrobe nos mester por bini informacion asina educativo mester por bini dilanti tambe. Awo, cu algo cu si bo tin pasion p'e cu ta cahi orgel, cu no ta algo africano. No. Pero bo tambe tin e pensamiento cu na Corsou e tradicion di cahi orgel ta biba mas cu na Aruba? Y dicon Eury? Si bo ta bay bisa si. Ok, si mi ta bay bisa si, bon. Pero bo ta bay bisa si? Si, mi ta bisa si. Ok, bon. Mi ta bisa si dicon. Por ehempel, Kai orgel nos a bin di Europa, el a bin Venezuela, Venezuela el a bin Corsou, di Corsou el a bin Aruba y asina e ta entre e tres islanan. Awor ki ta pasa ku kaha di orgel? Atrobe kai ora ta aki aya bo ta haña un kai orgel. Ora bo hasi un festival bo ta haña un kai orgel. Sí. Pero atrobe nos tin ku focus si nos hasi un festival akinan na Aruba kobrando pa kubri überhaupt gasto ku nos tin pa organisa un festival nos kobra dies florin bo no ta haña hende. I esei ta un bèrdat ku nos a tèst un par di biaha. Bo hende no ta bin. Na Kòrsou, siman pasá, djadumingu, a hasi un festival di Kaiòrgel, djes Kaiòrgel, nan a kobra 25 florin pa entrada. E lugá tabata yen yen. E wikènt ku ta bin, dia 25, tin fiesta, tur wikènt tin, tin fiesta di kaha di òrgel. Na Kòrsou? Na Kòrsou. 12,50 pa entrada. Dos kaha di òrgel. E lugar ta yena yen yen di hende. Ok. A nos bai cobra pa Kai Orgel aki na Aruba di nos experiencia cu ta organisa evento constante di Sí, Kai hopi Orgel. regular, sí. E no ta yena. Eh, eh, Bo no ok. ta yena. Ok. Hendenan ta bai paga pa bin Kai Orgel. Bo tin cu pone of un Kai Orgel of un banda, un conhunto. Anto asina por ta cobra 5 florin pa entrada. Pero, Eury Arthur, loke nos a bisa awor ei, cu. kisas hende ta hopi konektá na nan roots afrikano. Kiko ta e den e situashon aki? Pasobra kahi òrgel no ta afrikano. No ta afrikano. I i juist esei, bo sa, het het is een vraagteken pa mi, pero si den e diferente aspektonan na Aruba mi ta haña ku nos ta nos ta ya, nos ta lagando hopi di nos mes kai. I no, nos, nos, nos no ta sostené debido, of nos no ta, nos no ta sostené nos propio fiestanan, nos propio selebrashonnan. Kayor bèrdat un instrumento ku a bin di Europa, nos a modifik'é meskos nos a hasi ku dande, meskos nos a hasi ku tur kos ku a bin djafó ku ta práktikamente tur kos, nos a modifik'é dun'é nos propio estilo, dun'é nos propio kon ta bisa zwai, Nos propio Aruba, jeito. nos propio jeito. Na Aruba pa hopi aña tabata e sede prinsipal di e kaha di òrgelnan, Kòrsou, Boneiru, nan tin ku bin Aruba pa drecha, bin Aruba pa pone cilindro, bini Aruba of wòrdu traha na Aruba. Aruba tabata e e sentro di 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 henter e bo sa e kaha di òrgel. Wow. Pero nos hendenan ta birando grandi. Sí. Nos tin Patan Faro, nos tin Buchi Boekhout, nos tin Elias Halabi ku ta un un hoben zeg maar ku tambe ta traha riba kaha di òrgel. Nos tin otro grandinan ku a bai laga nos, hopi a bai laga nos. Pandemia a bai ku zeker un par di di nos nos grandinan ku ta traha riba kaha di òrgel. Ke mende nos ta falta, nos ta falta mas. I kon ta ku ku e traspaso di e konosementu i i i e heskel aki e ta sosodé? Dus ku E personanan ki por ta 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 pensa por organisa workshops of ta duna les, mi no Korekto. sa. Mi sa por ehèmpel Buchi a a duna diferente les. Buchi a por ehèmpel Elias Halabi mes a a a siña hopi for di Buchi. Patan tambe siña diferente diferente persona. Entre otro actualmente mi sa ku nan tin e ta nan tin un meneer ku actualmente a kuminsá pone piesa na Kòrsou ku patan a a a siña patan mes no ta pone muchu traha muchu mas e ta traha si anti mantenshon aki aya pero e ta traha muchu mas riba kaha di òrgel kurpanan ta bira grandi ke mende nos ta ke nos ta mesen ya nos ta mesen kontinuidat pa por sigui ku kuné. Ya nos, por ehèmpel, ami mes ta tokadó. Mi no ta muchu mishidó den dje. Dus mi mes ta tokadó i ta algu ku nos ta hasi ku hopi plaser. Nos ta tokando, si, danki Dios, bo sa, kasi tur wikènt nos tin un toká, asina kinan. Un hende ta hasi aña, un grandi ta hasi aña. Nos ta sali ku kaha, dus danki Dios ami tin un kaha, mi tin Tinchi Faro tambe ku tin kaha Jorge el Diamante. Dus asina ki nos ta rotate e kahanan, nos ta sali ku nan. Dus danki Dios nos ta sali tok asin. Ya. Mi ke wak un par di e e komentarionan ku tin tokante kultura etcetera. Pasobra abo abo menshoná awor ku kisas un dje kosnan, ami ta di akuerdo kuné, ku nos tin ku enfoká mas riba dje ta mas historia, mas arte, mas I guess kreatividat den enseñansa. Dus focus riba esei. Bo bo ta kere lo tin mas kos pa focus riba dje òf esaki ta un di e kosnan primordial pa focus riba No, dje? bo sa, bo sa mi ta kere nos mester por brinda nos nos hóbennan, nos muchanan e posibilidat i bien puede ku tin muziekschool, no? Pero awendia por ta no tur hende Bon, tur kos ta kosta plaka, no? Pero no ta tur hende por afford un, un muziekschool. Por ehempel, Ja. duna bo un ehempel, bo bai den kon, tin skol di musika pa e muchanan. Na schoolse opvang, ku bo e muchanan ta kaba nan skol, nan por bai einan, nan bai siña musika. Bo ta bin paden, bin siña, nan ta depende di donashon, di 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 kon ta bisa di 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 sosten di komunidat pa e muchanan ki nan por siña. I bo ta mira e fruto di djele awe, por ehèmpel. E muchanan tur, mucha yòn chikitu chikitu ta lora un kuarta pa abo ku bo ta kere manera, okey. Bo sa i i. Akinan nos ta missing tipo di di actividadnan asina y y ya. Ok. Saludo pa Rita, thank you Rita pa ta den sintonia. Otro comentario, no está perdida, ni se está perdiendo, está solamente retenida. Dus ta papiando tocante cultura. Saludo pa Angelique. Stan ta bisa nos cultura, tradicion y su y identidad ta bo pasion y bo meta pa promove. Graciela ta pidi bo pa purba graba bo entrevistanan, purba graba bo programanan, preserva y documenta, educa nos arte y cultura na scol, bin cu maneho y crea ordenansanan cultural. Esey ta un comment cu mi lo love. Maneho di cultura ta hopi importante, berdad. Bukinan edukativo na e skolnan básiko ku tur e tópikonan aki ta wòrdu eduká na e muchanan, sí, den curriculum hopi importante. Esun ku bisa ku no tin kultura e no ta bibo. Kultura bo ta bib'é i ora di ora bo lanta ta bo kultura. Mester strukturá e maneho riba e bankonan di data ku tin. E e Stan, kon importante pa menshoná e data. No tin hopi data, ègt no tin. Sí. Nos mester uni mas i stòp di ser segregá, dividí pa kuestion polítiko. Di akuerdo. Union real ta falta. Maneho, no wak. Sí. Varios comentario, Arthur, tocante esaki. Mi ta kere ta un tópico hopi relevante pa sigui conversá riba dje. Pero bo t'ei awe tambe pa nos papia un tiki di, di bo proyecto. Pero promé ku esei nos ta bai tuma un break comercial. Bo proyecto ta bai tuma lugar dia 23 di juni den Club Caiquetio kuminsando pa shete or di anochi. Arnel celebrando 35 aña, Arnel i su orkesta ku presentacion estelar di Doña Mafalda Miguel. La Dama de la Canción di Kòrsou. Karchi obtenibel na Hamaca Sidewalk Café, Power FM, Gallo Rojo. Nos ta bai kombersá mas di e evento aki ora ku nos ta bèk pa asina abo ku ta interesá por bai e evento di djabièrnè awo. Shetor ta kuminsá den Club Caiquetio. Nos tin entrada pa regalá bo. Dus keda den sintonia, like e video, share e video, anto entre esnan ku ta hasié i ku comment tambe, nos ta bai regalá entrada pa esaki, Arnel i su orkesta ku Doña Mafalda Miguel na Aruba. I dia 24 nos tin un otro evento ku ta un rekaudashon di fondo di Rode Kruis Aruba. Esaki ta tuma lugar den Renaissance Convention Center. E mi tin e mi dilanti. No, sorry Shonan, sorry, sorry, sorry. Passions on the Beach Aruba, ok. Passions on the Beach, shete ora y mei pa dies ora y mei, dia 24 di juni. Nos ke gradisi Rode Kruis pa manda nos e informacion aki tambe. Esaki ta djasabra, dus bo ta cuminsa bo weekend djabierna den Caiquetio, djasabra den A Starry Night di Rode Kruis. Mi sa kiko tin djadumingo. Djadumingo nos ta pasea den famia, nos ta baila ma. Pero, um, ta con aribi. Sí, nos mester baila ma e biaha aki, sí. Bai tuma, bai tuma un poco sol y un tiki energia. No bai niun caminda. Un djis nos ta back pa papia di topiconan interesante y pa papia tambe di e proyecto specifico aki y dicon e ta asina importante pa sigui haci e proyectonan aki riba Aruba. No bai niun caminda. Te un djis. Ke? Ah, no tin comercial awe. Ok, bon. Ati. Nos ta gewoon sigui. Nos ta Ah, bueno, gewoon sin mas sigui. tempo pa Nos tin conversa, mas Arthur. tempo. Ok, awo, durante e ultimo lunanan, m'a mira cu bo a, bo ta hopi activo. No solamente como locutor, pero como promotor, organisador di evento tambe. Y mi ta imagina cu durante e proceso aki, bo ta siña hopi. Bo ta pasa den hopi, bo ta siña hopi. Ki ta e les mas balioso cu bo a siña te awo di bo ultimo dos pa tres eventonan? E les di mas balioso ta tene pasenshi pasobra nos rubianonan ta hopi ultimo ora. Mi sa. Pues comprando karchi ta un di nan, mi sa. Sí. Por ehempel, por ehempel, esei ta un un semper, bo sa, un pero mi ta kere por ta, por ta loke mi ta bisa por ta, por ta e experiencia tampoco por ta, bo sa, hopi bia ku den caso bo ta trese un artista internacional, hopi bia por ta e experiencia no ta bai shen shen pa e e e e comprador di ticket, no? Por ta, por ta e artista ta confronta problema, of por ta e ta yega laat, of e no ta. Anto, bo sa, esei ta hasi crea un desconfiansa den e Organisador? Si, dus comunidad ta crea un desconfiansa entre e organisador. Correcto. Y eseinan ta cosnan cu por pasa y tin biaha, bo sa, no ta den man, of ya, tin biaha cu nan por bay robes. Den e caso kinan esei no a pasa mi si, mi ta. Pero berdad y nos hendenan ta warda echt hopi ultimo y tin biaha esey ta duna bo manera un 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 vraagteken di bo evento. Paso bo ta depende hopi riba benta di ticket, right? Bo ta depende, claro, sowieso, Pa bo cubri gastonan, sowieso bo etcetera. bo ta bo ta bo ta haya bo cu e gastonan di cual cu na final berdad bo tin cu cubri tur bo gastonan pa organisa un evento. Y y ami ta focus den mayoria di nos eventonan cu nos ta organisa nos ta focus den crea eventonan 100% bailabel. Nos ta kere den uni hende, nos ta kere den den gosa di bida, nos ta kere den baila. Y mi ta kere esey ta algo cu nos ta, si bo mira zeker nos ultimo eventonan tur tras di lomba cu nos tin, tur tabata e focus, of e focus tabata pa bin fiesta, bin baila, bin gosa. Y e biakinan nos ta bay ripiti un fiesta di 25 aña pasa. Nos ta bay bek club. Hopi hende awendia nos, nos a custuma di ballroom original, nos a custuma di haci fiesta. Pero e bon fiestanan di e bon temponan ta, ta den hofi, ta ta den club, tabata den e diferente lugarnan crioyo autentico nei. Anto nos a cuminsa mane hala nan un banda, dus nos a bay bek club. Nos ta ripiti un fiesta den club y cu e meun constelacion di 25 aña pasa. Nice. Anto ri esey ta loke ta bay sosode djabièrnè awor. Dus cu Arnel y su orkesta nos a wak un version mas chikito dia mi no ta acorda ki dia precies tabata nos tabata na Corsou anto mi a acerca Mafalda Miguel cu tabata cu nan ta presentando tambe ta un persona cu semper mi a admira pero di leu dus semper mi a wak video mi nunca a conoce personal anto mi a bay acerke anto mi a bay pa introduci mi mes na dje anto el a shock mi e di si mi sa ken bo ta mi ta wak tur bo conciertonan na television anto nos a para combersa Y e tabata tur loke mi a imagina como hende. Y Arnel ta su yu, right? Correcto. Arnel tambe ora mi a ser conoci cune. Anto esey ta loke ami ta admira di artistanan asina. Cu no ta importa con grandi, popular y stima nan ta bira, nan ta asina humilde y down to earth. Combersa y. Correcto. Pero hendenan ki tin talentonan Increíbel. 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 Mafalda e aña aki ta celebrando casi su 70 aña, 69 aña Den cantando. Cantando. Den, den, den farándula. Den farándula. Ke men ta un persona cu un experiencia asina enorme cu, cu naturalmente a canta cu artistanan asina grandi. Sí. Arnel e fin di siman akinan a toca cu El Gran Combo. Wow. Ke men ta, ta artistanan cu, cu no ta para keto. Y pa nos berdad tabata na, si mi no ta era na januari, februari nos a cuminsa, Arnel a bin Aruba anto el a pidi mi pa compañe cu Tumberito. Anto e ora den den compañe nos a cuminsa papia, bo sa un tiki di Arnel, di orkesta, berdad Arnel y su orkesta den su mayoria ta un grupo awor ki nan nan tin e mini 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 grup, pero naturalmente e orkesta completo tambe. Di e caso kinan orkesta completo ta na camino pa Aruba. Wow. Ke men di y, y nos a cuminsa papia y wak e posibilidad en berdad pa trece Arnel y su orkesta Aruba. Y, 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 y einan nos a cuminsa. Na camino e pregunta bini, Mafalda ta bin cune? M'a cuminsa haci pregunta, prome Arnel a eigenlijk bisa mi cu no. Mama ta grandi, e no kier bula mas, ya e no kier haci nada di e con aki eigenlijk mas. Pero ey e pregunta keda bin, pregunta keda bin, tur hende cu mi a acerca ta puntra, pero e ta bin cu su mama, Arnel ta bin cu su mama, Arnel ta bin cu su mama. Mi di, E señora no ke biaha mas. Entonces m'a keda, m'a keda, m'a keda, m'a bolbe bai serka Arnel atrobe. Arnel, hende no ta puntrando. E di ku mi, bo sa, mi ta bai papia ku mi mama, nan mi wak kiko nos por saka afó. Awel bèrdat, el a bin bèk serka mi, e di ku mi, pero esaki, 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 esaki. Dus, pues e, bo sa, hoogtevrees cu avionnan chikito, of ja, e, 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 e hoogtevrees, no, e, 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 bo sa, Claustrofobia por ta den avion claustrofobia di chikito, avion sí, chikito, sí. diferente de punto de vista manera, ok, laga nos wak con nos ta bay make e cosa kinan happen, pero berdad nos haya confirmacion oficial cu Mafalda ta bin, pa nos tabata, naturalmente e cherry riba e bolo, Naturalmente un persona cu un voz asina unico, nan ta yama e Celia Cruz di Corsou, y berdad e lo ta na Aruba tambe hunto cu Arnel y su orkesta djabièrnè awo. Nos ta bai tin Papito, ku ta bai bin ku su éksitonan di tur tempo. I bo por bai un tiki mas leu, bo por kòrda un tiki manera un bai un Triple S, bo por bai un di e otro agrupashonnan di e tempo nei, naturalmente ku éksitonan La Nueva Fuerza. Bo sa bai den diferente tipo di éksitonan ku ta bai ta un anochi di puro éksito i naturalmente Claudius mi ta kere nos tur sa kaba di su E karchinan manera bo a bisa ta na Hamaca Sidewalk Café, Power FM, Gallo Rojo. Korekto. I bo por yama. Hallo, hallo, hallo. Yes. Aki ta di dos biaha ke ta bula drenta den Ate. programa. Si. E tambe keda parti. Si. 75 florin pa persona. Korekto. Shete or di anochi pa dos or di mardugá. Dus Yes. E e. E ta un bon fiesta bailabel. Shete ora di, shete? Si. Juist, si. Bo ta bai tin Arnel i pone bo atencion, no? Nos tin Metropolis ku ta bai ta enkargá pa e momento di switchnan di banda. Bo tin ku tene kuenta ku Papito di tur su éksitonan e ta bin ku dos set. Ok. Arnel ta bin ku dos set. I Claudius ta bai bin ku un set net memei di e fiesta. Ke meni ta bai ta un anochi di Puro éxito, nos sa Papito naturalmente conoce pa tur su éxitonan di tur tempo, dus nan ta preparando tur cu tin p'e anochi aki. Den preparacion pa tur e eventonan aki, Arthur, mi ta imagina cu organisadornan, promotornan ta pasa den hopi cos cu hende no ta ni consciente di dje. Correcto. Awo, den tur loke bo a mak mei como Ya e cara y organisa WR tabata na augustus aña pasa. Miriam Cruz Miriam Cruz nos caba tabata na april. Correcto. Awor aki ta bay ta Arnel. Kico ta e un cos ey cu bo ta sinti cu bo por comparti, cu bo ta desea pa hende sa, pa hende ta mas consciente di dje? Cu por ta hende no ta para keto No ta na para dje. keto. Bo sa ki mi ta kere un di e puntonan cu tin biaha hopi hende ta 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 por ta critica un evento hopi biaha prome cu nan ta pensa ta un prijs. Y esey ta un comentario cu mi ta haya hopi biaha den nos diferente eventonan cu nos ta organisa, tanto como cu bandanan local so of cu bandanan internacional, ta bisa, oh lo pero e prijs ta caro. Hendenan ta realisa cu pa bo pone un evento asina aki ariba pia e tin su costonan. Tin bia hendenan, mi ta acorda por ehempel un comentario cu mi a haya treciendo doble R, nan dico mi holó, pero na Corsou nos ta baile pa tanto. Ta un comentario cu mi a haya. Pero nan ta biba na Corsou. Pero nan ta biba na Corsou. Aki nan bo tin cu tene cuenta gasto di buelo, hotel, per diem, transporte. Correcto, pasashi, per diem. Hotel. Hopi biaha nos no ta nos ta yega bisa un kos sin realisá por ta bèrdat kiko pa organisá un evento asina kinan kiko ta kosta. Ami ta hasi pasobra mi ta gusta. Ok? Pero Mariana mi tin sigur e sa e stress tambe ku mi tin esi maginanan. Bo sa ku bo tin Mariana ta kasá di Arthur. Sí. Ku a enkantá Boneiru by the way. Ku a enkantá Boneiru. Anto anto kiko ta pasa ta ku bo tin asina tantu gasto eromheen i mi ta hasi pasobra mi ta gusta. Pero, um, pero si ti bia comentario na cierta manera, bisa manera, ok, hende nan no ta para keto, of no tur hende, no, hende nan, pero nan no ta para keto den bisa, ok, of den realisa kiko te kostonan ku bo tin momento ku bo ta organisa un evento asina aki, ku ta kostonan ku tin biaha, um, ta surpasa 100.000, tin organisashon ku ta surpasa 200.000, um, i bai ariba, no? I bo ta keda bai ariba pa organisa un evento pa e pueblo, pa comunidad bin goza, bin baila, e, e, e tin su costo cune. Dus basicamente, por ehempel, pa un evento manera esun di djobièrnè, hende ta pagando unicamente 75 florin pa algo cu tin un balor di Mas o 90, menos, shen? sí. No, menos sí. Mas o menos un 60 pa 70. Wow. Mil florin na gasto y, y, y no no ta realisa, no? E curashi cu nos tin pa E haci cosas. curashi cu nos tin y e gana cu nos tin, esey, esey mi ta kere ta e cos di mas, mas dushi, esey ta un cos cu mi ta gusta. Tin bia Mariana, semper ta bisa, Arturo, bo sa bo tin cu slow down un rato. So mi ta gusta para keto. Bo tin cu slow down un rato. Pero berdad ta, e No, ta algo pero nos ta hacié Mi y, y conoce e sentimiento. Así. Es un tipo, di Mariana mi conoce e comentario ni tambe, pero Sí. Pero mi conoce e sentimento di cu bo kier haci algo y bo ta bay p'e y tin biaha cu tur e risiconan cu tin, bo ta bay p'e. Bo ta bay p'e, corecto. Y no tur ora, y atrobe no tur ora ni cu gewoon un fiesta gewoon local mes of internacional cu ta tin su costonan hopi mas alto cune. Bo sa no tur ora ta bay bo manera cu bo kier tampoco, no? Pero naturalmente bo ta keda, bo ta keda pasobra ta cos cu bo ta gusta. Y manera un fiesta asina kinan cu tuma lugar 25 aña pasa den meun club Caiquetio, meun constelacion asina kinanan, pa mi e ta un, un, un honor di por organisa algo asina aki. Mi no ta kere cu den un tempo of corto of den cerca, den un tempo cercano bek bo por tin un otro tipo di fiesta asina kinan. Cu bo ta trece legendarionan hunto pa entretené un komunidat ku nan éksitonan, ku nan ku nan kansionnan, nan komposishonnan i full bailabel. Bon, mi ta sinti ku tòg tin un públiko grandi pa esaki, no? Ku ku ta ku ta gusta, apresiá, ta gusta e tipo di músika aki. I bo a menshoná algu hopi importante, legendarionan. No no ta hendenan ku no ta wou a kuminsá. Korekto. Den e proceso aki bo ta papia di di costo, di etcetera, y mi ta imagina cu den bo ehercicionan pa ta exitoso bo ta acerca organisacionnan, companianan, etcetera pa por participa. Mi ta imagina pa nan haya exposure, pero nan ta paga un fee por ehempel pa nan participa, advertisers. Correcto. Con facil esaki ta pa bo den bo proyectonan? Con con facil companianan ta wak beneficio den loke bo ta hasi? Bo sa temponan, mi ta kòrda temponan nos a kuminsá òf hopi poko añanan pasá, poko par di añanan pasá, bo sa hopi bia bo por haya un kompania ku ta bisa bo, okey bo sa Arthur, nos ta duna bo un donashon pa bo proyekto, pa yuda bo ku bo proyekto, pa yuda bo ku bo. Awor ki nan e nos nos mentalidat a kambia totalmente, den si nos ta duna bo algo, ta pasobra nos tin ku por mire algo den algo back. Y esey ta esey ta un di e retonan ku bo sa hopi bia bo tin bon ku por ehempel mi ta den radio dus mi ta den e mundo di di promoshon ke men di otro banda bo por sa bo por hunga kuné pero Esei ta un di e promé preguntanan, kiko e ta nifiká pa mi bèk dunando abo un un sosten òf finansiero òf òf un sosten na na zeg maar produkto òf na servisio. Ki kiko e ta nifiká bèk pa mi? Dus anto esei ta un di e retonan ku bo sa hopi bia bo tin ke men di ku awendia vooral bo sa tur hende ke algu bèk in return. Cual no tur ora e ta bay. Dus, pero esei mi ta kere ta un di e Kendenan, e punto. Kendenan bo tin cu gradici pa e e evento specifico aki di djabièrnè? Bon, e evento specifico aki di djabièrnè ta un evento cu nos a a bin cu idea, a traha riba dje y m'a organis'é eigenlijk nos a casi practicamente organis'é riba nos mes. Y e evento akinan naturalmente partnersnan ku nos tin ta Brouwerij Nacional Balashi, Eagle Aruba ku ta nos partnersnan pa ku e evento akinanan. Verder e e sobrá ta hopi sodó. Mi kasá, mi famia, mi rumannan tur ku mi ta molestiá den e dianan aki pa yuda mi esaki, yuda mi esei, mi mester algu, mi mester pick up akinan, mi mester kiko. Pasobra esaki ta ègt puru un, esaki ta un evento un tiki mas chikito kompará ku por ehèmpel nos tabata di Miriam un luna pasá ku ta ègt un konsierto. Esaki ta un evento un tiki mas chikito. Ke men nos nos ta ariba nos mes bo sa ku sodó i frenta pusha pa organisá un evento pa pa komunidat. Pa e hendenan ku gusta bon fiesta, pa e hendenan ku gusta baila, bin i pasa bon. I esei ta nos meta. Ok. Dus, nos ta warda boso djabièrnè den Club Caiquetio pa Arnel i su orkesta selebrando 35 aña i Doña Mafalda Miguel. Mane Arthur a bisa casi 70 aña den farandula. Bon fiesta esaki lo ta, cuminsando di shete or di anochi te cu dos or di mardugashonan. Y manera cu Arthur a bisa ta un un produccion di un calidad halto, di un costo y balor hopi halto. Anto bo ta paga unicamente 75 florin. Bo por haya bo carchi na Hamaca Sidewalk Cafe, na Power FM y tambe na Gallo Rojo. Na final di nos talkshow di awe nos ta bay regala un carchi Ku tur esnan ku a sea like e video òf a comment òf a share e video. Mi ta pidi Arthur eigenlijk pa check e pa mi anto raffle e. Arthur Loefstok. Loefstok, ah, nos tin dos Arthur den cas awe. Yes. Check e pa mi anto anto hasi un raffle anto por ta laga Mustache kies pone su pata riba e nomber. Alright. Di nomber. Yes. Oh Arthur, oh, Y, y un detaye chiquito mas, si bo kier um, algo nos a ofrece gewoon pa e facilidad tambe, si bo kier um, y bo no por ta por bai buske of bo ta traha, nos por deliver e pa bo, bo tin ku simplemente bo por yama 661 661 1353 of bo por yama mi mes ku ta 746 0815. Mi ta ripiti nan 661 1353 of 746 0815. Ku ta mi 0815. 0815. Anto nos ta um, percura pa trece pa bo pa pa e facilidad um, pa bo no perde djabièrnè wo um, un anochi ku um, los di bo recorda. Y despues di djabièrnè ya bo tin un idea caba kico ta e proximo? No, mi ta hold on un rato. um, pasobra nos tin algun proyecto pa cu radio mes, echt radio. Ok. Um, cu tambe mi ta kere, bo sa, bo tin cu keda bin cu cosnan nobo. Dus nos tin un proyecto coming up, dus e ora nos ta bay switch pa esey. E great ta cu bo ta keda activo, bo ta keda Yes. consistente cu esaki. Sí. Awor Arthur, den tur mi, den tur mi programanan, wel mayoria di nan, na final mi tin Un seccion nos yama 20 Fast Fact Questions. Tin biaha ta fun, tin biaha ta interesante, tin biaha ta preguntanan profundo, enton mi ta mayoria bes mi no mi no sa di e preguntanan prome, mi ta haya nan durante e programa, enton mi ta hasi na mi invitado. Mi ta expect un contesta lihe, pero tin biaha e pregunta ta laga bo pensa, dus bo mag pensa. I si akaso mi haya bo kontesta hopi interesante, mi ta bira mas kurioso, anto por ta mi por tin un di dos pregunta na e pregunta. Ok. Bo ta kla? Ban p'e. Ok. Kua ta e kuminda ku segun bo ta klòp ora ku un kaha di òrgel ta tokando? Ha. Un pan ku karni stobá. Un ko krioyo. Bo ta cerca di, pasobra mi tambe pensa un pan, pero dor ku dia na Pavimento Restaurant mi ta comiendo un pan. Ja. Pero ya ta ku satay di galiña si. Ok. Ok. Arthur Loefstok ta comiendo sangria nasi. No, carni stobá el a come si. Pa, dus pan ku carni stobá. Ja. Ok. Si bo por a duna bo mes un regalo awor aki, kiko esaki lo ta? Aha, mi mes un regalo awor ki nan kiko esaki lo ta. Ya, bon pregunta. Mi ta mucho di regalo. Si mi tin ku duna mi mes un regalo awor ki nan kiko ta? Algo di come. Mi ta bai come algo awor aki. Gusta come? Mi gusta come. Ok. E próximo mi ta e hopi interesante, pasobra un a bula aki riba wori. Abo ta kere ku pushi preto ta mala suerte? No worry, si bo ta kere ku Mi si no ta ta ok, no? kere, mi no ta kere, Ok. mi ta kere, ya, tin kada hende ku nan pensamentu, pero ami no ta kere. Ok. Den un roller coaster. No. E e, bo lo ta tocando un wiri full dilanti, meimei of patras? Mi no lo ta riba e roller coaster. Etol? Etol. Mi no ta subi roller coaster. No? No. Ami ta tene tas pa tur hende, sinta, Con bin? wak. Mi no ta subi. Mi no sa di Nunca con. bo a subi? No. Sí, mi a yega subi. Y door di esey bo no ta Pero subi mi nunca no mas? su-, no, mi ta, mi, no, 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 no. Mi ta gewoon sinta na banda. Dicon? Gewoon, I don't know. Bo tin mal experiencia? No ku mi tin mal experiencia, mi no, no, mi no, mi no ta gusta Ok. roller coaster. Ok. Dus mi ta sinta toke na banda pa e hendenan ku ta den dje. Sa ki ta un otro interesante. Kiko ta un tradishon ku no ta di nos, pero ku bo lo kier pa nos tin na Aruba? Psh. Un tradicion extra lo mi bisa por ta suikerfeest, un tradicion di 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 juist dikon pasobra bo ta uni famianan huntu, kuminda, Koe come, bo sa mane na na Hulanda, bo sa bo tin e moslimnan, bo a biba na Hulanda, bo sa ek suikerfeest of DNA, bo sa bo ta tur famia ta bin unu kuminda, atrobe mi ta papia di kuminda. Suikerfeest. Si, e ta un selebrashon di, miskon nos tin kuaresma di kuarenta dia, nan tin di nan, pero e ta kulminá ku famianan tur ta bini huntu, kuminda, i e koe mi ta enkantá masha hopi mes. Ok. P'esei mi ta gusta por ehempel Pasco of con asina. Ta, So paso ta ta trece hende un hunto. di e momentonan cu bo ta trece tur hende hunto. Ok. Awor na e próximo pregunta ami ta bai añadi algo. Mi ta haya e pregunta hopi interesante. Ya cu nos a papia awor di e herencia y e doorwerking di sclavitud y colonialismo etc. Imagina bo bo a haci un test di DNA. Anto loke ami ta añadi na dje ta cu bo bai research bo bo historia familiar. Dus bo bai traha bo stamboom. Anto bo ta bai haya bo resultado. Bo ta bai haya e contestanan. Bo lo prefera pa ta Unu, desendiente di katibu, dos, doño di katibu, òf tres, indjan? Bo sa como bai check na Museo Historico na Playa nan tin un buki di, bon mi sa ku ta ainda, nan tabatin un buki ku desendientenan di. Katibo? Di katibo. Ok. I mi a yega koba di e buki ei i mi tin di un banda di famia desendientenan ku ta bini di e di di e direkshon einan. Dus ya lo mi bisa ya. Ami a deskubrí un par di dia promé ku mi tabatin Boy Antoine den programa, siman pasá segun mi tabata. So mi ta famia ku di Boy. Ok. Dor di un katibo, Antoine, ku mi a haña sa ku tabata katibo di e shon Anthony. Mi ta kòrda Anthony su su voornaam, pero mi sa si sowiso ku ora e katibonan ta bira liber òf ta haña nan libertat, nan no por tin e meun fam ku nan doño, nan shon. Anto nan ta kambia e fam, manera Dubero a bin for di Oduber, pero di Bonaire ta Antoine a bin di Anthony. Yeah. I hasiendo mas investigashon mi ta bin mira ku den otro banda de Semeleer ta tin un doño di esklavo. Anto tin hende ku no por ku e notisia aki, no? Yeah. Pero bo no por hasi nada. I mean, ta parti di bo historia. Ta parti di bo historia. Ya. Ya, Abo ta kere òf ta di opinion Ku Dande por sigui desaroyá i evolushoná? Sí. Sí? Mi ta kere, mi ta kere sowieso nos mester sa di unda nos ta bin, nos mester por aseptá esei i i i i mi ta kere ku Dande mester por tin espasio pa mantené loke ta e loke nos loke ta ègt e tradishon di dje i mi ta haña ku si bo kier bini i desaroy'é den un otro estilo Mi ta kere tambe mester Ok. por mag tambe. Um, unda... I, eh, sorry. Sí, dale. Mi mag i Sí. ki abo mester pensa di esei? Claro. Sí. Ok. Ami sí. Si mi bai wak bek vooral awo ki kuminsá algo extra, ora ku mi a skucha e audio di e señora ei ku a di a toka na Universidad di Aruba, anto mi ta wak duidelijk e ora ei hopi kla kon e dande a evolushoná. El a yega Aruba, Dat e dande di tambú di Brazil, el a bira un dande mas melódiko na Savaneta, el a yega Santa Cruz ku Motito, el a bira aun mas melódiko, el a yega Nort, el a haya un otro jeito. I ami ta un di esnan ku a eksperimentá hopi kuné. Klaro, mi bai festival, mi tin ku atené mi mes na reglanan di e festival, pero mi a forma parti di un dande toká ku Asambeho, dus un brass band den Kaya Grandi. Mi a forma parti di un grabashon ku Caleto a hasi ku un meneer tokando dande ku saksofon, Asambeho, diferente instrumento. Mi a maka mi gruponan di dande di hóbennan ku tabata hinka nan propio jeito den dje. Korekto. Personalmente mi a enkantá esaki. Mi tambe. Pasobra mi ta sinti ku nan ta sinti nan parti ora di un tradishon. Nan sa kiko ta e base, nan sa, por ta nan no sa di unda ta bin, pero si nan, mi ta mira kuriosidat i interes den nan pa sigui tok'é. Ami si ta un ku ta, ku ta hopi habrí pa esaki. Unda un fiesta di kaha di òrgel ta pas mas? Den un ballroom, den un sentro di bario, riba un plaza òf den un bar? Aha. Ami lo bai, ami lo bai ke sentro di bario. Sentro di bario, ok. Kua segun bo ta e pasaboka tradishonal ku no por falta durante un fiesta lokal? Cheese balls. Ok, nos ta, nos ta hopi di akuerdo riba esei. Kua ar, ey, pero interesante ku bo di usa cheese balls, no? Keshi hulandes, den un fiesta ta, ey, bo ta wak kon diverso nos ta, no? Sí, sí, sí. Kua artista ku ya no ta ei físikamente mas, bo no a haña chèns di entrevistá i ku tòg bo lo tabata kier entrevistá? Lokal? Sí, lokal. Bon pregunta. Eigenlijk, segun mi e por ta internacional tambe. No, no, bon pregunta. Nos Sí, sea local of internacional, sí. Nos Nos por por bin bek. nos por Sí, bin, bo ta nos por sigui bin bek. pensa. Ok. Na mi highlight e. Ok. Um, Con e Con e cancion di Lady Gaga, Hands, lo zona riba un cahi orgel? Ok, bo tin cu nami I'll cancion. dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tanga lang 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 tanga lang lang tanganga langa dang dang. Anto con e wiri lo zona? Eh, eh, ok. Eh, bon. Ok, nos a papia over. No, mi lesa un diki. Ah. Nos a papia over di ku na Boneiru no tin un dia spesífiko pa toka kualkier tipo di músika lokal. Bisando esaki, ki bo ta pensa yori di e pensamentu lokal ku dande no mag di wòrdu toká si akaso no ta fin di aña? Paso tin un tin un creencia, no? Sí, pero pero esei pero esei mi ta consider'é dande dande ta e ta hort cu e periode. Sí, por ehempel mi por mi por Usa un otro ehempel. Usa un otro ehempel. Por ehempel carnaval. Mi ta haya hopi importante ku i mi ta enkantá karnaval, no komo mira mi ta enkantá karnaval. Pa ami ku ta traha na radio, nan a bin ku un festival den novèmber pa ora karnaval habri. Pa mi esei tabata ideal, pasobra mi ta kuminsá mi programa di karnaval ku kanshon nobo, e tabata ideal. Pero si mi ta haya ku nos no mester por meng, even ku nos ta selebrá ku karnaval ta kuminsá djesun djesun, e rason ami no sa, bo ta bo sa e rason ei di djesun djesun? Sí, tin un motibu, pero mi no sa, mi no sa e motibu. Mi no sa e motibu tampoko. Tin un motibu Ku nos ta spesífiko kuminsá sí. djesun djesun, pero si mi ta haya ku kon ta bisa nos tin ku laga nos tin ku bai ku fase, laga un kos ku mi kaba, Ok. to djei bai ku otro. Mi ta Mi a pensa. Mi a haya un mensahe. Lilian saludo pa bo. El a kuminsá wak un tiki mas despues. Ok. Anto e no a alkansá di skucha bon, anto el a puntra si dande originá na Brazil. No. Dus basikamente loke nos a papia ta ku e dande a biaha di Kòrsou pa Aruba. I kon el a yega Kòrsou? Ku e e e slave trade, ku e e biahe di esklabonan for di Afrika, hendenan esklavisá for di Afrika pa e mundo nobo. Pero ainda nos ta buskando mas evidensia pasobra ta eksistí e tribu di Yoruba, segun investigadornan i historiadornan ku tin hechos i tin fuente, ku na sierto paisnan Western African countries ainda tin cierto Odunde festivals cu ta gelinkt cu e celebracion di Aña Nobo. Pues asina, segun un di e hipotesisnan, el a el a biaha di Africa pa Corsou y di Corsou el a bin Aruba, pero ya na Corsou e ta un tradicion cu no ta existi mas, pero tin evidencia si tocante esaki. Ok, proximo pregunta. Kaba ku e sandwich aki pa mi. Pan ku spam i. Banana. Bo gust'é? Sí. Sí? Ok. Sí. Ki bo lo bebe kuné? Bon, nan ta zundra mi, pero ami ta gusta bebe òf kome mi kuminda. Mi ta gusta come mi comida con Coca-Cola. Ok. Bon propaganda pa bo. Sorry. Pero Sí, no, bon nan ta- propaganda, mi nan no ta sota. Ma primiti desde ayer, ma primiti cu ese máquina mi no ta bebe refresco. Bo ta bebe awa so? Mi ta bebe awa so. Dus, Bon suerte que sei, brother. Ok. Tin un motibo specifico dicon no ta inclui letra of canto na e melodia ora cu ta toca caha di orgel? Si tin un motibo? Aha. No. I bo sa algo ku por ehèmpel nos ta hasi, vooral si e melodia ta leid dirèkt na un kanshon, nos ta kanta kuné. Ta algo ku nos ta hasi masha hopi mes. Nelson Sprock tin un grabashon di Hubert Leo Boy. Cantando abo so, Den cu varios caha di idioma? orgel, den varios idioma. Nice. Mi no ta kere cu e ta, e ta. No tin un regla skibi cu bo No por. tin un regla Let's skibi, go. bo por, bo por ca. Y, y den fiesta si echt, por ehempel, djis menciona un pieza original cu ta bin, por ehempel, mi Jagge Jagge cu ta un pieza, nos ta canta cune, kimen nos ta toca Nice. canta, kimen nos, nos ta, nos ta, no, no, mi ta kere. Pues basicamente den un concierto di mi, por ehempel, cu tin un orkesta di 25 musico, mi por inclui un cahi orgel. Bo por inclui un Basta cahi cu orgel. Tur cos ta klop cu loke tin riba e cilinder, right? Por, si. Bo mester tin un cancion specifico cu bo ta, por ehempel, awor nos tin un cilinder cu nos ta toca, por ehempel, cu ta un wals Luna Scondi. Ta un pieza cu nos ta cantele, ora nos ta ke nos ta cante, kin pieza mas tin? Na Camin di Santa Rosa. Paso e piezanan ta piezanan cu ta, cu ta di comienzo te final e ta bo por cant'é completo. Sí. No ta tur pieza bo por haci esey. Nice. Okay. Anto e pieza ta super leuk bo ta cant'é tambe hunto cu mi. All right. Um, nee, wak. Uno no se queda. A ser papia ku bo ta un persona ku a nase bieu. Awo, ku si bo haya un kapsula pa bai bek den tempo, den ki temporada of epoka bo lo desea di bai? Bon, e por ta te hasta den futuro tambe, si bo ta desea. Epoca specifico den historia di humanidad cu bo lo ke bai? Bo sa papiando di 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 por ehempel tur e fiestanan akinan, mane e fiestanan akinan pa mi ta scucha, mi scucha hende papia di nan konta. Dus lo mi ke por bai den epoca unda cu bo sa, ku ehempel lugar na Sabaneta akinan bo tabatin Isla di Oro, bo tabatin di Aruba mes. Bai den epo, epoca um, Serianchi bieunan ki nan um, aki tras nan um, den Bo ta den echt un old soul. de gato, aki serio. tras nan bo tin tur e clubnan den bo bali ki tras nan e club um, ku ta pone fiesta nan. Lo mi ke por experiencia. Mane mane story nan ta konta nos ku antes doble R tabata bini doble R tabata toka ki tras den den un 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 Rancho? un rancho ese ki tras nan um, Rancho El Paso? Patras, no, no, no. Patras di um, Aruba Bank. Aha. Na Hato. E tras di un club. Ah, sí. Anto e stage ta ahí ainda. Anto ta ku mi tata ma bai, um, anto e meneer ta welder. Ja, maar ik... Anto mi, ma bai ku mi tata, anto e meneer ta welder. Mosa banda kari nomber, no? No. Zo dan kon kon de nomber, comment. Arturo Gomes. Anto nan ta dos club ban di otro. E ta pa, e ta patras di Aruba Bank Hato. Anto e E ta un stage, club anto e portugues ora nan ta segun mi. konta mi, no, anto, eh, no. No? No, e tin otro. Anto nan Of ta konta Graciela, mi ku Graciela ken, si abo sa. nan ta konta mi ku si, aki riba nan ta bandanan grandi a toka. Anto bo sa, e konenan ta djis di awe, nos ta imagina nos me un doble R, por ehempel, e kosto pa trese un doble R Aruba, pone den un luga ta, Pero tempo nei, bo sa, nan ta bin Aruba constant, ta den lugarnan asina nan ta to, anto lo mi ke experiencia e Ta Hoffiet? tempo ei. No, Hoffiet ta Hoffiet, otro no. banda di camino, otro, otro, eh, Hoffiet ta sigui bai den. E ta me, e banda tambe? Aha, e ta letterlijk patras di Aruba Bank. Einanan tin un welder shop, tin un club. Show nan comment, laga mi sa nan Dos unda, lugar banda kon di ta otro yama nan e ta. lugar. Nos ta pensando duro kinan y nos ta bay sigui ke pro, e proximo pregunta. Aha. Ok. Kon bo ta wak bo mes den futuro? Wara, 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 wara. Muskuloso, fit mas yen, gordo, delegá, flako òf meskos? Mi ta bisa loke mi ta bisa mi yunan, diki dushi. Se ta duna bo chèns pa sigui kome ora nan? E ta duna mi chèns pa Disfrutá di. Sí, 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 sí. Ok, ok. Sí. Kiko muy probablemente bo lo ta hasiendo Si acaso bo no ta haciendo loke cu bo ta haciendo actualmente como ofishi. Aha. Oh wow. Um, lo mi tabata haciendo loke mi a siña p'e maatschappelijk werker. Verdad? Sí. Eh, eh, I Pero guess, mi no? ta kere bo lo haci e trabou tambe bon. Bo tin bon Sí. habilidad pa... Na, na Hulanda mi tabata haci, ora asina como yega bek inanan, ma, ma switch bek completo. Y eigenlijk ja, mi no ta practica loke mi a siña, pero mi ta enjoying y mi ta haciendo loke mi ta gusta mas tanto. Ok. Ey, nos hay un par di comment. Un ta bisa cu ta hofi chona. Aha, no. E otro ta bisa ta scapa todo. Scapa todo segun mi. Pero tin dos cu ta bisa ta San Isidro. San Isidro e ta. Nunca di mi bida mi a scucha di e San lugar ey. Isidro e ta. Ami tampoco, no? Ta mi tata nos a bai busca, mi ta acorda kico tabata welder, anto mi tata dici cu mi bai yude pa carga e cos, bai carga e, anto e meneer ta welder. Anto e ta letterlijk ora bo koyi dus bo ta pasa e kaminda haltu, bo ta kai pasa Aruba Bank, bo no ta bai Hòfi yet e otro banda, bo ta sigui straight. Asina ku bo kore nèt na trama di un riol i bounan, bo ta mira un kura habrí nan. Bo ta wak den e kura patras, bo ta mira ful un stage patras einan, bou di un afdak. Ok, nos ta kombersando awor aki, mi ta bai, mi ta bai wak a ful di konan aki. Kuantu di e lugarnan aki ta den estado ainda pa hasi fiestanan nan riba Aruba? Abo tin un idea? No, mi no tin Ok, nos tin ku papia despues di e programa. Ok. Tin un idea pa bo. Si. Anto, e, e koninan manera, e koninan mi ta haya asina leuk ku, anto si bo skucha storianan di hende ku ta konta, bo sa, di bai tur e lugarnan kinan mi ta haya koni asina. Paso, bo ta kòrda mi riba un kantika di Josie Brock, tokante e ta kanta, Ai te na unda den bida un hòmber sinsero lo por soportá. Anto ta bisa, Ma bai Hòfi Yonchi, ma bai Rooi Lamunchi. Rooi Lamunchi. Dus bèrdat, manera bo ta bisa ta lugánan ku nos grandinan tabata bishitá pa bai fiesta. Korekto. I mi ta imaginá ku hopi di nan ta na bida ainda i no tin hopi kos pa nan. Korekto. Anto e manera bo ta hasiendo aki ku bo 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 evento di djabièrna E por bai bira un koko ku ta bo so ta hasi. I mean. Sí. E por bira un koko ku ta mi so ta hasi, pero no no ta algu ku mi kier tampoko, no? No? Mi, no, klaro ku no. Mi mi ta mi ta traha den un merkado, ya, pa mi mi ta ègt hopi open. A mi si ta wak ku ta bo so ta bai sigui hasi kon aki, pero oke. Pero ya, djis djis si un un kos si, no? Nos hendenan, i esaki ta un kos ku manera mi ta realisando mi mes, Hopi riba dje ku nos hendenan ta birando grandi. Sí. Anto esei si ta algo ku mane, pasá mi ta kombersá poko dia ku un señora ki, un meneer kinan di Alto Vista, e meneer kinan promé nan ya tur djadumingo ku tin un kaminda ku tin un músika e meneer ki ta bai baila ku su señora. Pero su señora a bira, òf ya, señora a kuminsá un tiki lubidá, anto e por bai baila mas. Anto bo sa, anto awor ken ta sali mi e ta e ta hasi un trabou, e ta bai, e ta bini, pero e ta e ta e ta e ta sali bai baila mas. Anto e tipo di kone kinan mi ta haya manera, bo sa nos ta manera nos hendenan ta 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 birando grandi. Pasobra awe mi a lesa pa kasualidat ku un averahe di 20% aki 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 algun aña, no falta hopi, ku 20% di nos komunidat ta zestig plussers. Ja. I kiko ta loke e zestig plussersnan ki ta gusta? Musika di añanan sesenta, setenta, sinkuenta. There's a market. There's a So, mi ta kòrda e tempu ku nos meta tabata organisá Back to the Sixties and Seventies, inkribel kon grandi e grupo ki ta, ku ta bai bistí a la Shindig, bo sa, ku nan bell bottomnan, dus pensé Arturo tin, no, no, abo mi ta yama Arthur, ta mi ta yama Arthur. Edjo no tin e lugar ni mas, hopi a bira. Sí. Kas? Oh. Bon, den Oh, kas well, nos ku ta hasi e kasnan ki bek e lugánan pa un Sí. anochi. Por ehèmpel, por ehèmpel esun San Isidro ki nan mes e stage t'ei. Sasha, Ai. Sasha Figueroa bi ke men eighties. E kos ta Sasha, mi ta haña eighties nos ta hopi yonk ainda. Pero eighties tabata, Arthur, eighties tabata kuarenta aña pasá. Sí, no, mi tin 40 aña ainda. Mi sa, abo tin, abo ta rond di 30, ami ta pensa 40 aña aki. Pero sí, back to the 80s tambe, pa esei tambe tin un crowd. Correcto. I, i hopi di eventonan aki no ta wòrdu hasi mas. Ok, próximo pregunta. Aha. Entre Superman, Batman i Spiderman, kua di e superhéroenan aki, segun bo, lo kansa mas lihe? Ripití nan? Superman, Batman òf Spiderman? Spiderman ta cansa mal lihe. Sí? Ok. Sí. Pasobra e tin cu Si bo por a scoge un mascota, cua di e tresnan aki bo lo scoge? Ay tata. Un papegaai, un boa of un raton blanco? Ok. Lo mi no kis, lo mi haya, lo mi no kis papagai, pasobra ku Serio? Lo mi ki, e ta bunita, bunita bestia, no? Pero e grito nei, no, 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 no. Ok, esei ta uno. Dos, mi no, no, e boa, mi no lo kier dun'é kuminda, mi no, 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 no. Debe ser raton blanco, eh. Dus lo mi bai ki raton blanco. E raton lo wòrdu aseptá na kas? Sí. Sí? Sí. Ok. Sí. Bon. E raton lo wòrdu aseptá sí, ma lihe ku e otronan sí. Ok, último pregunta, pa, no, penúltimo, pasobra dje nos ta bai bèk na e Ay, artista chu, lokal bra, of mi tin ku pensa internashonal. esei, aha. Bo no a ni sigui pensa riba esei, no? Ok, Ma, pero ok. mi ta spera ku e próksimo pregunta no bai pone bo den problema. Pero, Bo lo date un persona ku no gusta kaha di òrgel? No, pasobra what you see is what you get. Dus p'esei no, p'esei e ta sinta na Papiamento Restaurant henter e actividad. No, a bin rato so, a bin rato so. Ah, Dor nos tin e babynan chikito. Si, si, si. E no a bin full e evento. Pero si, no, Mariana ta, Mariana sa ku e ko esei ta mi kos. I tin biaha e sa ku tin biaha mane ora, mane esaki ta full un weekend. Si. Di, di kai ora kuminsa djabièrnè, sábado, djadomingo. E ke men di, di trempan ya ta saka ora esaki bai akinan no. Lubida. Lubida. Bai waba te djadomingo. E ta wami te djadomingo. I, i kasi kasi ta asina. Sasha a kabi comment aki 10 aña mi tin 63. Wow. Sasha No. Figueroa. Aki 10 aña tin 63 aña. No, stop si. Nos no ta para ketu, Nicole. I toch mi ta keda gusta kantikanan di 80s of 90s. Nada ke ber ku reggaeton. Ok, e pregunta ku bo a pidi mi laga Yes. pa ultimo. Kua artista, sea lokal of internashonal, ku ya no t'ei físikamente mas, bo no haña chans di entrevistá? Oh, berdad ku ya no t'ei mas. Shit. Even denken. Un hende ku lo mi, lo mi, lo mi a apresiá i kere mi ku mi tin hopi kombersashon ku nele, ku lo mi lo kier por ta a entrevistá lo ta Ruben Garcia. Serio? Sí. Abo si a entrevist'é segun mi, no? No? Nunka. Nunka? Ok. Osea nos a papia di pa e bin den e talk show. A di ku mi no, entrevistá un par di hende mas. Sí. Mi mi no ta gusta enfoke riba mi. Mi kende no, pero e kos ta Ruben a implantá un dicho den mi mente, no? E éxito di un hende no ta wòrdu determiná pa su logronan, sino pa e obstákulonan ku e ta enkontrá den su kaminda. Anto e forma ku e ta e ta surpasá nan. Anto debí na e dicho aki, semper mi tabata kere papia kuné, pasobra mi sa ku den su bida El a encontra hopi obstáculo. Pero nunca e cosa a resulta. Nunca el, el a... Y nos ta conversa despues di hopi di e talk shownan que ta wah, que ta duna comentario, pero nunca el a sosode. No, y bo sa Ruben ta un persona cu mi a aprecia y mi a stima masha hopi, mi ta stima masha hopi mes. E ta un di hendenan ku bo sa bo ta bo ta wak bo ta bo sa wak e i semper a mi gusta radio semper radio tabata su kos ke bo sa bo ta skuch'é i i e ta un persona ku semper mi a atmirá i vooral e ultimo mi a yega Aruba di Hulanda mi a haña trabou pa bai traha na skol. I mi a haya trabou, Ruben a ofresé mi pa bin Power. Of nos tabata kombersando, anto e opshon einan di bin Power tabata habrí. Dus mi a nenga trabou. Tur hende zundra mi. Mi a nenga trabou, pasobra ta radio mi ta bai, radio mi ke hasi. I e bèrdat mi a hasi radio. I i tabatin un rato ku mi a stòp na Power. Pero despues dia bintitres, dia bintitres si mi no ta erado, binti, bintidos segun mi, di di december m'a bai radio bek, of m'a bai power bek. I ku tabata algo i ta algo hopi ya único, un persona ku mi a ègt look up p'e, bo sa, ègt un persona ku semper mi a admirá i stima pa su trabou. Awor aki nan mi ta okupando su orario. Mi ta spera ku na unda ku e ta, e ta kontento ku lokual ku mi ta hasi i algu ku mi ta manera purba na, komo ta bisa, na na purba mantené tur dia di mi programa ta kada rato ku mi tin entrevista por ehèmpel tur hende ke saka potret nos tin un bunita view den e studio di Power pero mi ta bisa nan no ami tin un kaminda ku mi ta saka potret mi ta saka potret ku Ruben Na e muraya kaminda potret ta i si bo mira tur mi potretnan ku mi ta post heel even por ta net nit pero 95% di tur nos potretnan ta ku Ruben i mi ta I ta un persona ku ègt mi ta apresiá i ya. Su morto a ègt afektá bo, no? Sí. Sí, Mi el ta a kòrda. afektá mi. Bo sa ki ta pasa ta ku nos tabata esei no tabata intenshon. Ja. Bo sa, nos a pa m'a papia kuné, di ku mi, no, tur kos ta bon, nos ta kla, nos ta bini, tal dia nos ta sali kla. Bo sa, anto el a bai nèt un otro direkshon Sí. ku nos yu no a spera i i i ya. I bo sa no, mi ta kòrda no, e dia nei E tabata gewoon echt hopi fastioso pa mi. Pero ya, nos a, nos ta, nos ta, mi ta spera ku e ta kontento ku e trabou ku mi ta hasiendo. Mi ta purba hasié lo mihó i mi ta purba di sigui e konsehonan ku el a duna mi, mi ta purba di sigui nan lo máksimo posibel. I un di, un di su konsehonan ku mi no ta lubidá ta ta konsistente. Ta konsistente loke bo ta hasi. Por ehèmpel, mi a bai Boneiru, mi a hasi radio na Boneiru. Mi no a keda sin hasi radio. E promé dia ku mi mester a hasi radio na Boneiru, nos no tabatin un bon verbinding di internet. Mi a bai un kompania di telefòn, mi di ku nan, wak nan, mi tin ku hasi radio. Dus mi mester un internet. Anto berdad nan a supply mi pa e dianan ku mi tin ku hasi radio, nan a supply mi ku internet, dus radio bai. Dus mi ta kere radio, mi ta kere esei ta un di e konsehonan ku mi ta purba di mantene lo mas tantu posibel ta bo sa, ta konsistente i tei tur dia na radio pasobra tin hende ku bo no sa, pero nan ta warda riba bo pa skucha bo. Kada biaha ku bo a bisa ku bo ta spera ku e ta for di kaminda ku e ta orguyoso di bo i desde e dia di su entiero mi ta wak e duidelijk sintá den un stul, den un sofa, bistí ku su short blanko, su wayabero blanko, su kèts blanko. E tin un style di sinta ku su mannan krusá, e ta bin dilanti asina. Anto ki ora ku un hende mester bisa esei òf ami mes ta pensa esei, mi ta wak e ku un smile riba su kara, anto den bo kaso mi ta wak ta bisa, Chacho, bon trabou, bon trabou. Mi ta e hòmber aki ta gewoon legendario i i bèrdat mi por imaginá ku e e ta un honor pa bo tin e orario ku e a okupá pa asina hopi aña. E ta un honor, e ta un honor i no ta fásil. Bo sa i mi ta kere bon e promé december tabata tabata promé par di dianan bo sa dianan di fiesta pero januari ta kuminsá mi ta kòrda anto ami ku Geneviève hasi a presentá aki aya anto Bèrdat si. Uit niets, si mi no ta era, e computer di Ruben a crash. Ke men di i na e computer di Power tambe a crash, dus no a a a no a perde tur kos ku tabatin den computer. Dus niun hende no por a haya e tune di aki aya. Dus mi ta kòrda tur esei nan bo sa manera e tabata gewoon un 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 búskeda i uiteindelijk Jerry Viafa nan logra haya e tune di aki aya i mi ta kere pone e kanshon i toka E intro ei toka prome bia tabata dia dos di januari. Bo sa e kon ta bo sa duna bo un kippenvel i i i e ta ya asina. Ya. Ya. Papiando di Geneviève, nan ta den programa awoki, nan a kuminsá ocho or na Power e ku Korekto. Ghislaine den Batende. Dus despues di e programa bai wak e video di Arthur dunando show riba stage, buska riba YouTube. Toca Wiri, busca Oruba, bo ta wak e hunto cu Papito Rafael. Y despues bo a scucha Geneviève cu Ghislaine den Batende radio show na Power FM. Hey Arthur, very nice conversation man. Echt, hopi danki pa acepta e invitacion. Mi ta hopi contento cu nos por fin por a conversa. Y cu cu e viewernan por a haya un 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 look mas profundo den bo bida, con bo ta pensa, con bo ta organisa bo proyectonan. I mi ta spera ku hende por respondé na invitashon, esnan ku ainda no tin nan karchi, pa nan ta e djabièrnè awo. Pasobra nan presensia lo no ta ei pa djis disfrutá, pero básikamente nan ta apoyando bo tambe i dunando bo un impulso pa sigui hasi loke ku bo ta gusta hasi. Bo bo tin bo kurason at the right place. I mi ta deseá bo hopi éksito. Kaminda ku bo ta sinti ku nos por ta di di balor pa bo den bo proyektonan, sigur konta kesei. Nos tin ku e kombersá despues di programa. I manera ku nos a primintí, nos nos tin ku bai regalá un entrada na tur esnan ku a sea like e video òf pone komentario òf share e video i nan a without random òf ku sí without any specific bos bos actually sí i mostra ya pone su su pata riba un dje nòmbernan? Ok, bo manda mi e nòmber? Bo ta manda mi e nòmber? Ok, Ok, nos tin e nomber. Y e nomber ta... Mi ta spera cu e ta den, den sintonia ainda. Nos tin Sandra Brown cu a gana su entrada pa Arnel y su orkesta. Djabièrnè awo, Sandra. Con nos ta haci? E ta bin busca esaki bo? Mi ta duna bo number? Sí, Sí? it's okay. Ok. Sandra, nos ta duna bo e number di Arthur. Mi ta mand'é pa bo via WhatsApp. Anto, pa bo busca bo carchi, forma bo grupo cu otro tanchi Sandra, Sandra Inesia, mi ta spera cu tambe por bay. Y forma bo grupo, pa asina bo por t'ey djabièrnè awo, dia 23 di juni, den Club Caiquetio, 7 or e ta cuminsa, ta caba 2 or di marduga. Arnel y su orkesta celebrando 35 aña, cu presentacion special di Doña Mafalda Miguel for di Corsou. Manera cu Arthur a bisa tambe, bandanan local, cu t'ey pa deleita tur esnan presente cu bon musica, miniteca lo t'ey presente. Y e style cu e ta organisa su fiestanan ta hopi unico y probablemente nos por spera mas di esaki den futuro. Dus nos ta felicita Sandra Brown cu a gana su ticket pa djabièrnè awo. Na tur otro hende, masha danki pa a participa awe cu boso comentario, cu boso pregunta, cu boso sugerencia, cu boso opinionnan. Nos ta bay haci nos best pa den otro programanan tambe nos por pone enfoke riba e topiconan cu nos ta conversa riba nan, pa asina boso tambe por participa. Danki na esnan cu a manda e nomber di e lugar cu nos tabata buscando, San Isidro. Tin varios hende cu ta manda saludo pa bo. Ami nan a enjoy, nan a disfruta di conversacion. Un bia mas, hopi exito. Kiko ta, Danki. mi ta laga bo manda e ultimo mensahe pa. No, sigur, danki na boso tambe pa e invitacion pa loke ta e programa di awe. Tabata sumamente gezellig na cas cerca Edjean pa loke ta e programa. Y naturalmente nan tur esnan cu ta sigui nos, mi ta kere mi ta djis finalisa cu bo, hasi semper loke bo ta gusta. Hasi loke ta haci bo feliz y mi ta kere bo ta riba bon camino. Hasi semper loke bo ta gusta, hasi loke ta hasi bo feliz y bo lo ta riba bon camino. Mi ke gradici bo pa tabata den sintonia awe nochi. Nos ta topa djaranson awo pa un otro edicion di Na Cas cu Edjean. Un brasa fuerte pa bo. Tur cos bon y un bia mas un bon siman desea na bo. Take care.